There you go, Bubba. Let's go take a look. That's right. Akira, or Wise, doesn't like scary things. Well, scary movies are very different from just from real life. Let's put it that way. Oh, I think we have seen her. I can't remember where. Also, Nicole, that photo looks candid, like you snuck it. Was she at the gaming store? Mm, hidden identity versus fronts, like a fake front business. I don't. I mean, I guess they're kind of similar. I'd say you better hurry, Nicole. Though landing a blimp, like airships, are always really finicky. As a matter of fact, it seems really sketchy to be using a blimp to transport people to a high-profile court case. This is just like begging for a Hindenburg situation. Though they wouldn't be using flammable gases in the blimp, but still, it could go down. Ja. She doesn't even use like the cute little Johnny, which I guess she is a very flat character. She says exactly what she means, and that's it. Can I level up my characters anymore? Hi. Oops. Let's see here. What's it recommend? Hmm. Okay. Latte. Um. Takes a lot of those, doesn't it? Ooh. Just the fact that she has it's a good thing. Okay, you just simply don't have any available. What are yours that are recommended? Percent attack. Seems like almost all these are just straight up hit points. Okay. I haven't done that many what do you call it?
the missions to get extra stuff. I did a few of those earlier today. Overclocked. Is that where you combine multiple of the same? Yes. Ah, there. Okay. Overclock. This one. It's unlocked. That one's unlocked. That one, that one. Boom, boom, boom. Since we have the engines, let's upgrade hers all the way. Does it say who an engine is good for? Because this camera one looks very specific. Hey, bub. Sorry. I just realized that I didn't have the actual footage up. Hold on. Why is it not showing the game? There we go. There we go. That looks better. How you doing, bub? Well, thank you for catching my attention. Actually, I'd been doing some of the more boring stuff on Zenless Zone Zero, and then I started on a conversation which was leading to the next story event. Decided to stream. I was screwing around with setup for the actual outing, and thankfully, since you messaged me, it pulled my attention to my right-hand monitor, where I saw that the screen was still on the starting soon, which thankfully we haven't started. But we have our titular characters are cast here. Okay, I was about to say, wow, did I get her? No, I had not gotten her yet. That goes back to what I was thinking. Can I... Okay, I need to complete the test to get my level up before I can level up my characters. But I'm in the, what was it, intense story mode, so I don't think I can actually leave and do a different mission. I don't think. Oh, who's the crying puppy? Now that I'm talking, you know that I'm live. So the puppy is crying. I try to go live anymore whenever I'm gaming, in general. If it's going to be interesting at all. I don't know, I have trouble, like, making myself do things that are fun. Anymore, I always feel like I'm wasting time whenever I'm trying to have fun. So I figure if I tell myself that I need to stream, maybe that'll
make me have fun and play the games that I've been putting off. I've been putting off this game since it released. おお、着いたな。で、バレーツインズってのは？対岸のフォローの中。そのハッカー、マジであそこから連絡を？お、見ろよ、フォローの上。ああ、バレーツインズの屋上だ。なるほど。強制フォローが縮んだと聞くし。Well, and like, looks like Billy has sales. Oh. And it's like nothing is allowed to just be fun anymore. Everything has to be. How do I put it? Like, everything is like some kind of political message or something. Why are you crying? Is it because... Okay, I love the Shining reference. Red Rom. So we should get to see Victoria housekeeping in this one, which is every faction just about in this game is great in one way or another. And Victoria housekeeping is where you get the shark, Ellen Joe, the werewolf Lycone, Rena, who is a Ojo-sama, rich girl, that has a device that allows her to float very ethereal-like, very ghost-like. And I think, was it Chloe? There's a small maid, very timid maid. Corin? She is a reference to Frankenstein, and it's kind of fun. Victoria housekeeping as a whole are all references to different tropes of horror movies. With the werewolf Lycone, Ellen Joe being like a shark like Jaws. Corin, yeah, being like the Frankenstein's monster character that's just misunderstood and really strong. Oh, they are Victoria's Secret indeed, sir. And has become a trend amongst my days off. I am baking a loaf of bread right now. Which is another reason why Stug is crying, because he loves fresh bread. I try not to give him too much, but he does love it. Also, Lycone is like a gentleman among gentlemen. For like the werewolf guy that is like a, have you watched One Piece, any, Maldor? Or know much about it? These are bang boos on a toilet. On toilets for the, Hey, dude, it is okay. Actually, I probably wouldn't have been making bread today if
I ordered some bread amongst some other groceries while I was busy working, and when it showed up, they put my entire order on top of the bread. So I'm sure that when they loaded their vehicle, they put the bread on top, and then when unloading the vehicle, they just took the first bags out, set them down first, and set everything else on top. So my bread was very two-dimensional. Okay, there we go. What are you crying about? Oh, okay. Then you may not get the reference I was about to make, but Lycon is reminds me a bit of the cook of the main characters, Sanji, because he fights a lot with. He's very refined, fights with like kicks and that, like, so he doesn't dirty his hands. Lycon's all about looking dignified and keeping his suit clean and keeping the site where they're fighting even kind of clean. Oh, come here. Come here. What is it? Do you have something? Oh, you're begging. That's what it is. Here. Have some spaghetti. Okay? You cannot be upsetty because I gave you some spaghetti, okay? No, don't try to sneak around the other side and get more. Oh, okay. Well, there are some times that people will like a certain anime, like a standout, so I always ask. Because anime is such a wide medium, it's like saying, I don't like visual entertainment. You know. I've just found that it is so incredibly wide. With, like, what was it? Japan produced 204 different anime last year or something. Now that includes movies and the like, but still. He is really not giving up on wanting more food. More of my food, I should say. He's got a full bowl. He just wants my food. Oh, I know. But it's dark outside, Bubba. We don't... It's not time. Okay, for just a second there, I thought that was a noise Stug made. Oh, hi. There we go.
You don't get any more. I don't know if that's going to make you sick at your stomach if you eat a bunch of spaghetti. Okay? Well, when it comes to interpersonal stuff, that's always been hard. Especially whenever it comes to people's tastes and opinions. Especially nowadays. It used to be like, if you liked anime in any form whatsoever, you were just one of the group. Didn't matter, for the most part. There were some outlying, like, okay, that one's a bit weird, or that one's a bit extreme. But generally, like back in the early 2000s, everybody knew who Haruhi was. Everybody did the little dance at the conventions. Oh, Pupper always wants more of whatever I have. It's like I've come to say quite often is, a Pupper's favorite anything is what you're holding. So what he's doing right now, I've got a old desk. That's my roommate's desk, actually. That is beside my computer desk, and I set my plate over on that so it's not in the way while I'm gaming. He is laying down beside the desk. He won't take the food. He knows better than to steal it, but he wants it, so he's laying down between the two desks and putting his foot on top of my foot so he can push on it and remind me, hey, I'm here. Can I have more of the food? And, he's generally just being slightly pasty, but very adorable. What a puppy does. Well, howdy, howdy. Oh. Yeah, that stuff's always messy and rough and ticks me off, but hey. See, Billy, I wish I could just do that. Both of my shoulders are like, I've torn the rotator cuffs. I wish I could just be like, ah, these shoulders, I'm just gonna replace them. Speaking of Nekomata talking about cheap restaurants, I've been doing something recently to try to help me save money. Anytime that I tell myself that I don't go to a fast food place, I take what I roughly would have spent and put it into my savings, and then I just go home and eat something normal that I have at the house. And that's actually adding up pretty quickly, and has proven to be quite the incentive.
we're about to. I think we're about at the point where we get to see some really great personality from both groups. The Cunning Hares, this group of basically a gang, mercenary group, and Victoria Housekeeping meet here soon. And it was actually one of the. Oh yeah, takeout is way too freaking pricey nowadays. It's one of the cinematics that really ended up making this game quite famous. The level of energy that the company has put into their cinematics has proven to be awesome. 悪いけど今は難しいからここには裂け目がたくさんあるしフォローのデータも古いものだ待って近くに何かいるエーテリアスよまずは奴らを殲滅しましょうオッケーこいつら一体どっから湧いてきやがったこいつらとは戦いたくないぞここのエーテリアスどいつもこいつも気色悪いぞダジャ Ooh, I thought I dodged that. やべ全員分あるから慌てんなって当たんない了解来たぜこのならブルドか心配しなくてもめちゃくちゃ痛いぞ援護するぜ And that was bad timing multiple times. じーっとしてろよ私の番猫かぶりが下がってる粛清するぼーっとするくらいなら Yeah, here it is. This is the pretty famous old cinematic. やったぞアンビーさっきの視線だがエーテリアスだったな本当にそう店長次はどっちに行くあ次はよかったお花はまだついてるこれはハサミ誰 お見事でした。さぞたやすい道中だったでしょうが、ここが終点です。狼ここは私有地でして、来客はお断りしています。30秒でご用件をどうぞ。それ次第では。して皆様、ここは立ち入り禁止につき即刻言ったはずです。武器の手入れと床磨きは日々欠かさずと。すみますライカさんエレン、勤務中ですよ。姿勢よく。はいはいカリンちゃんカリンちゃんだ猫又様それに調査員様カリン、面識が？はい、そうなんです。フォローで迷子になっていたカリンを助けてくれた方々なんです。なるほど。リナ、もういいでしょう。はあ、いつの間に鋭い子ですわ。一時はバレてしまうかと。まだまだ顔見知りなのでしたら手間が省けます。申し遅れました。私どもはビクトリア火星です。
ビクトリア火星 Classy ass truckers. ちょっとアンビー、正直私もカリンちゃんと会うまで知らなかったけど、言い方ってのがあるでしょ。Maltor, I don't think we really know if Anby is 100% human or if she's like a bioengineered human. We do know that she was part of like a batch of super soldiers, essentially. And she's one of the last survivors, if I'm not mistaken. So she's not really good on the whole, like, tact and not just saying things as they are. まあ、優しい子ですわね。 He is laying right beside this desk, still just whining. You cannot have that bowl of spaghetti. I don't know what it would do to a puppy tummy. A little bit here and there is fine. But to have a whole bowl of spaghetti. Oh, and also, the turd did have half of my grilled cheese sandwich earlier, too. So I consider his human food consumption to be nearly maxed out for the day. Oh, you gonna climb up here? Yeah. Yeah, and he just tried whenever he climbed up kind of halfway in my lap. He did try to roll his head around over the top of the spaghetti bowl. He was gonna try to take a lick of some of the spaghetti. I've seen that trick quite a few times. Whenever he was a puppy, he learned that one. Okay, I've got to put this in front of me now, don't I? You are so desperate to get it. I'll stub you, puppy. Little turd. Okay. You're actually being amazingly good for having that food sitting right in front of you. There you go. Gave him a little bit more spaghetti. 私たちは新エリートにおける少数の止める方々にお仕えしているんですもの。 He is smart. He's taken to changing up what noises he makes for certain things because once I get to where I don't react as much to like a certain kind of whine or bark or something, he'll come up with a new noise. He actually has recently figured out that I do react to whenever he like coughs or hacks, and so now whenever he wants my attention, he will just cough. And it's actually kind of worrying because I'll be just like laying there asleep, trying to sleep before my next posting, and then I'll hear him like start coughing and hacking, and I'll wake up and he'll be holding his ball, smiling and wagging his tail. And it's tiring, and then it's also cute and kind of clever in another hand. But it's tiring too. 私たちが貧乏だって言いたいの？まあ反論できないけど。皆様、どうか従業員の出現をお許しください。ビクトリア火星の執行責任。 That's right, he did have a phone in his name. Oh, they say phone. Phone like one. 私どもは本日バレーツインズのオーナー様のご指示で設備のメンテナンスに参りました。バレーツインズのオーナー？さようでございます。おっしゃる通り、このバレーツインズは長きにわたり抵当に入れられておりましたが。They're in the hollow though. Would anybody actually want to have? Yeah, I just need some of the. I need some of the. Oh, that was cute, you little turd. I think he knows we're mocking him. Yeah, I will scratch you on the head for a little bit. Do you need to go outside?
Or is it just the food? No, hey! Gosh dang it. He got close enough and he licked off a good chunk of the top of the spaghetti. You turd. Yeah, finish it. I'm not gonna take it from you. You can finish it. I should make you give it up, but... Okay, you know what? You know what? I've got to go put this up. One sec, I'll be right back. No, you can't have any more. You are a spoiled, rotten little puppet. Do you need to go outside? Okay. He's not... Normally he doesn't steal food, but he's been getting braver. He's realized I'm letting him get away with a lot of stuff, and I need to be stricter. But he's my little Bubba, and I don't want to be too strict or too mean. 近頃当局がラマニアンフォローの活性低下に乗じて And he overreacts so much to any kind of discipline. Like even a light tap on the top of the head. I'm not talking even a pop, just like he's doing something bad. And you just kind of lightly tap him on the top of the head while he's reaching for something. And he will overreact as if you did. Like hit him pretty hard. And so he plays me like a fiddle. You know, it just is what it is. He's my little guy. And so, he's gonna get away with a lot. Kind of keeping one of my headset cocked off so I can hear him if he barks at the door. When he's done, he'll come back. He needed to. Is very, very clever. You know what? With them talking about, they just said investing in buildings in the Hollow. If you did buy a building that technically no one can inhabit for like absolutely dirt cheap, because within the Hollow, the energies will kill and corrupt people. You have to have kind of a natural resistance to it, and even then you probably will need like decontamination and medicine and stuff once you're out. So I guess from a business standpoint, if you could buy like this skyscraper for 1/10 of its value because it's in the Hollow, there are plans to try to shrink the Hollows back. You can shrink them, it's just very hard. So from a business standpoint, it's like a long-term gamble.
かりんちゃんさ、そんなの分かりきってんじゃん。あ、それよりなんか暇つぶしになりそうなの持ってない？スマホの充電切れちゃった。 I do love that Ellen is just a bored teenager that took up this job. Yeah. Yeah. But like, since Ellen is one of the rare shark Thyrans, she's like always sleepy, always tired, because the nature of the shark Thyran means that she constantly needs to eat for energy. But then also, if she eats a lot, the kind of like the human half of the Thyran makes her get bigger and fatter, and she potentially, they kind of imply she could just keep growing, like as in height wise and all that other stuff. So for her, it's embarrassing. She sticks out at school because she's always hungry and wants to eat, but she doesn't want to eat because she doesn't want to get either bigger physically or fatter. Oh, that's fluffy. And so she kind of more or less is always on the edge of falling asleep from not eating, from what I can tell. All right, I'm on you. Yeah. No, the food's been put up. You can check my desk, but the food's not there. This is why I shouldn't eat at my desk. It's because it makes you a greedy puppy who takes things, doesn't it? Oh, am I doing this? He obviously had to go to the bathroom too. He's got kind of the post poop zoomies going on. Feels better. Kind of took a load off. Yeah. Hey. You're not supposed to do that. Come on. What's got you acting up today? There's nothing left on the... I mean, the spaghetti casserole is good, but... like... what's wrong with you? What's wrong? Is there something outside that you found? Okay. Okay. Karin 以外はとっくに感づいていたようだ。そのように警戒なさらずとも、ビクトリア火星が席を追うのは、フォローでご活躍されている非公式の方々に比例を働くつもりは毛頭ございません。ましてや、あなた方はカリンのご恩人。胸の内を明かしてくださるのなら、この場を訪ねてくださったお客様として、私どもも可能な限りご協力いたします。つまり、わざわざ調査員のふりをする必要もなくなったということか。なんと、あなた様がかの伝説のプロ棋士、パエトーンだったとは。ライカンさん、仕事の最中にそれらしい人を見かけなかったかい？早速お役に立ちたいところなのですが、当局に配布されたキャロットのデータが古く、私どももまだ島内の状況を把握しきれておりません。Are those runes on his knuckles? Like, it would seem really weird for him to have all this stuff be very dignified and then have something scratched into the knuckles of his gloves.
And it's like FHLV or FHLL. もしもしお兄ちゃん、割り込んじゃってごめんね。ニコがちょっと面倒なことになってて、ヘリポートに着いたニコから連絡があったんだけど、裁判の書類にジャトヤ全員で出廷するって書いちゃってたみたいで、ビリーたちも来るように言われてるんだって。ってことは俺らも飛行船に乗んなきゃいけねえのか？申し訳ございません。聞き耳を立てておりました。ぶしつけながら提案をお許しいただきたいのですが、プロ騎士様、私どもと行動を共にされてはいかがでしょう。 That would technically help out Victoria since they have an outdated carrot, so we can give you an updated one. あなた様は人探しをしており、私どもはフォローのデータが古いために難儀しております。僕は部外者だ。君たちのご主人に断りなくこのビルに入ってしまっていいのかい？もちろんでございます。設備のメンテナンスを行う間、ご主人様より全ての裁量をお預かりしておりますので。ましてや伝説のプロ騎士パエトーンの名声は万人が知るところです。しかしながら、まずはご友人方をお見送りされるのでしょうか。では、あなた様のご用がお済み次第、共に建物の奥へと向かいましょう。Yay, yes, Frank. It's not hard to get that straight. It really isn't. Oh, I thought I had muted my phone. Yeah. I do have enough polychrome. I could, like, pull for somebody, but I think I should probably just wait. All right. Little pimp mobile. Amalthor, Lycon basically has rocket boots.
It's kind of the One Piece joke of you think that a kick isn't too bad. Have you ever been kicked at the speed of light? Also, the little timid girl, Corin, from what I've picked up from the story, she's basically kind of like without a family, and Lycon kind of more or less hired her as a way to almost be a semi-father figure. Same for Ellen, like the shark girl. He will attend parent-teacher conferences in place of her mother and father, who we think may be dead. And so, like, you have this weird, disjointed kind of family where you have Lycon being this father figure to these young ladies. Is that Thunder or Stug running around? I can't tell. Stug is laying down, so it's probably Thunder. Yes. Rena, the floating kind of ghost like older sister, is horrible at cooking, and there is even a scene where you can find her and Laocon fishing. And when she finally gets a catch and has it almost reeled in, Laocon kicks the line and cuts it. And I think he pretends to sneeze or something. But yeah, he is deathly afraid of her cooking. Apparently, it has possibly almost killed him in the past. But yeah, her cooking was so bad it nearly killed a werewolf, basically. What are you doing, dude? You know what? I kind of like you. Of course I don't have any evidence of the conspiracy, and that's the best evidence! uh... Found another missing cargo truck. Doesn't seem like there's anything over here. Another missing cargo truck.
Let me take a quick look at the radar and see what this storm is looking like. So I can hear it rumbling behind me, or I should say outside. Ooh. Looking intense. Wonder if you can see it from here. You cannot. Okay. There is Corin apparently had to have some kind of like major surgery done or was horribly injured at one point, and most of her back is like a huge scar. And apparently there is a time that you get to see it, but obviously not now. How excited you get over even little things like these bottle caps, Stug. You would swear that you never saw food. Look, it's one of them fancy yatchets. I heard a man pronounce yacht yatchet one time, and it stuck with me forever. They are yatchets. I don't care what anybody says. What's up, Ellen?
Ellen, I don't know. Do we want to tell Lycon that the young shark girl served us really well? I think she's supposed to be like a senior though, so she's not that young. Nowhere near as young as Corin. And then Rena. Oh no. Rena has totally gotten Yos to spill the beans.ああ、安心してくれ。お兄ちゃんったら羨ましいな。私だってビクトリア火星のみんなとお話ししたかったのに。She just wants to crush on the werewolf, I think. I think that's what it is. なんて冗談はこのくらいにして。お兄ちゃん、早く帰ってきてね。Stug, I am not giving you hard candies. Those are pure sugar. A puppy like you, I just cannot imagine what that would do to your energy levels. Ambi たちったら遅いわね。こんな時に何かあってみ。おっと出てきました。視聴者の皆様、本件の被告人チャールズ・パールマン氏が当局の監視のもとヘリポートに到着しました。重罪に問われてバカタレどもめ、お前らが本当に驚くことになる。お願いを聞いてあげるわ。具体的な指示は登場日スーツケースに入れておくから。読むのは離陸した2時間後。指示通りに動けば
うちの人間が新エリートから逃がしてあげる。 Oh, that's gonna be a bomb. That suitcase is totally gonna be a bomb. おい、私が法廷で着るスーツだが、スーツケースは届いてるか？ここにある。よしよし、それをよこせ。だるまのおっさん、あんたはもうすぐ完全に終わるのよ。この後に及んでどうしてまだ威張ってられるわけ？ Perlman looks like a Kong character out of one of the Donkey Kong games in this shot. Like, he straight up looks like he's one of the Kong crew. 終わる？若者よ、お前はこの都市の恐ろしさをまだ知らないようだな。首洗って待ってなさい。何を企んでるのか知らないけど、法廷じゃ。おー、やばー。よかった、やっと来たわね。あんなに走ったのに、なんでビリーはちっともバテてないの？ He's a combat robot? こないだ呼吸モジュールを新調した時、無酸素モードを追加したんだ。運動エネルギー効率が段違だぜ。あれ？やべえ！吸気モードに戻らねえぞ。だから得体の知れない B 級品には手を出さない方がいいって言ったんだぞ。茶番はそこまでよ。そもそも機械人に呼吸っているわけ？専用機の中は狭いんだし、どうせ二酸化炭素まみれになるわよ。どうしたのよアンビ？何か心配事でもあるの？パイトーンをあのまま見ず知らずの集団に預けてよかったのかしら。猫股の知り合いがいるんでしょ？バレーツインズだってご主人様とやらの所有物って話だし、大丈夫よきっと。そうじゃなくて、プロ棋士先生が私たちと一流チームの差を痛感しちゃったら二度と依頼をしてくれなくなるかも。アンビったらなーに弱気なこと言っちゃってるのかしら。私たちジャトヤだってね、超のつく一流なのよ。それにポットでのやつらにパエトーンを奪えるほど私たちの絆はやわじゃないんだから。 Are you climbing up here again? NEJ. I'm guessing like New Eridu Jurisdiction? Beep, beep. See, and one thing that's been weird is I can't find... You're supposed to be able to go into the knock-knock menu at any time. It's like part of some of your quests. Why can't I ever seem to find the knock-knock thing? Oh! And my controller just died. At least it didn't die in combat.
Wine, wine. Little puppy says wine, wine. They're a little bang boo with the mustache. That's cute.プロ騎士様、ご友人が B 棟の屋上に留まっていた可能性があるのなら、まずはそこを目指すのはいかがでしょう。Makes sense. OK だ。面倒をかけてしまうだろうけれど、よろしく頼む。ライカンさん。とんでもございません。大切なお客様なのですから。あなた様の願いが私どもの使命です。I could never do that kind of work. Being a maid, doing the whole like, your wishes are command, you are better than us, higher than us. Oh man. 一刻も早くレイン様の足取りをつかみ。ガイド様、バレーツインズの見取り図をご確認くださいまし。ご覧の通り、お客様と私たちの現在位置は A 棟の入り口ですわ。こちらのキャロットを見る限りは B 棟までアトリウムの長い渡り廊下を行く必要がありますわね。皇帝、エージェントが提示した情報は確かなものです。そこを目標地点とすることをお勧めします。頼むよフェアリー。今はまだフォローのデータが不足しているけれど、僕たちはパエトーンとしてプロらしく振る舞わないと。Before I start on combat, I'm gonna check on the spread. My timer is about to go off, so 1 second, or possibly a minute.
Alright, back over here, Stug. Come on. Yeah. Yeah. What's wrong? It's raining outside. I know. Alright, alright. マスター、私の実力を信頼してください。です。プロ騎士様、どうぞお進みください。ビクトリア火星があなた様をお守りいたします。皆様、ここを清潔にいたしましょう。くれぐれもプロ騎士様のご安全を第一としてください。無論ビルの設備を傷つけないよう留意した上で。それはきっとカリンに言ってるんですよね。あらあら、考えすぎよ、かりんちゃん。ああ言っているけど、 It's okay, Stug. お給料を減ら That され thunder's た not りは gonna しない get you. カリンが心配してるのはそれではなくて。素人が。私頑張ります。お疲れ様、かりんちゃん。Anything over this way? マスター、前方のエレベーターに登場してください。Okay, he's hiding under the desk now. That thunder just a second ago startled him pretty good. エーテリウスは私たちがお掃除して差し上げます照よ。明がチカチカしてる。フローの中だから電圧が不安定なのかな。敵個体、属外侵食体、ラッキを発見。劣勢エーテル物質の侵食を受けて生まれた変異体です。支柱に合わないよう警戒態勢を維持してください。上手に切断しますね。準備完了。しろ。かしこまりました。止まったな。プロ騎士様、いつでもご出発いただけます。お疲れの際は遠慮なく私の腕にお乗りください。それは、いや、遠慮しておくよ。ありがとう。せっかくのチャンスだよ。まあ、ご指示を。There we go.
お兄ちゃん、お疲れ様。私が進路を測定するから、そっちは休んでていいよ。また明かりがチカチカって。そうでしたか？確かに何度もあったね。やっぱあの噂、本当だったり。Is Corin scared of ghosts? 噂って何のことだい？なんだ、聞いたことないの？エレンさん。あ、これ言っちゃダメだった？ボスがブリーフィングでよこしたやつ、長すぎて読んでないから。でもリナがいる。もしその勝たしてというのはどういう？エレン、カリンちゃん、お客様にビクトリア火星のお仕事を誤解させてしまうでしょう。ガイド様、私から改めて説明させてくださいまし。このバレーツインズで最近心霊現象が起こるという噂はご存知でしょうか？ついこの間、実はバレーツインズがフォローに飲み込まれた時、以来姉妹の怨霊はバレーツインズの主となり、不届き者が足を踏み入れれば明かりを点滅させて警告するのだそうですが、それでも出て行こうとしない者には停電を起こし闇を作り出し、その魂を刈り取るため、そのような噂があったのもかつてのことだったのですわ。ご主人様はバレーツインズが事故物件という名の不良債権となることを危惧されましたわ。そんな事情が。まあ確かに初対面で言うようなことでもないな。黒騎士様、当初は私どもとしてもこの噂をヨタ話の類だと思っておりました。これは新たなリスクになり得ます。ビートへと通じるアトリウムの入り口には防火シャッターが設けられており、ご友人を捜索する上で経路が遮断される事態は極力避けたいところ。Laser beams. 止めエリアを検知。どういうことだい？行こう、お兄ちゃん。一気に突破できるかどうかは私たちにかかってるんだから。データが近くに隠されている。出発しよう。データの深淵に落ちないよう気をつけてくれ。僕の経験上、ここは矢印の指示通り進めばいい。Oh, no. この体を動かすのはなかなかコツがいるんだ。初めからやり直そう。
付近にセキュリティ制御盤を検知。よし、制御盤はこの先だ。Yep.「マスター、徘徊中のエーテリアスに気をつけてください。」Hmm. Okay. I didn't think that was gonna work.
Gotta clean up all the mess. Nothing up here. So that's why Lecon's able to stay so level-headed. He has proper stress management skills. We destroyed all those boxes. No stress. Still has time to act all proper.カリンちゃん、お顔を上げて。どんな時もお客様を安心させるのがメイドの責務でしょ。誰かシャッターの開け方を知っている人はいるかい？手動の開閉装置があるかもしれませんわ。辺りを見てきますから少しだけお待ちくださいまし。リナ、そんなめんどいことしなくていいって。鉄でできてるからまあまあ頑丈だけどさ、私とカリンちゃんなら穴開けるくらい余裕だから。待った、二人の腕を信じてないわけじゃないけれど。皇帝、賢明な判断です。アトリウムは2頭をつなぐ唯一の実体ある構造物ですが、ひとたび強烈な衝撃を受ければ局所的な構造変化を生じさせてしまう可能性があります。プロ騎士様、確認してみたところ、手動でシャッターを動かせる装置は渡り廊下の向こう側に設置されておりました。ここは一度離脱し休息を取りましょう。ビクトリア。
Yay! Got more stuff. Stug is still under the desk and on top of my feet. The thunder is not okay with the puppy. Let me see. Oh, it's the you better sleep thing. Gotcha. Does Belle have her own room? Yeah, okay. I like that guy's username. I work, therefore I am. Immersive storytelling time.ライカンさん、停電の原因が分かったのかい？まだ推測の段階ではございますが、可能性は極めて高いかと。図面を確認したところ、バレーツインズの電力供給構想は完璧なものでした。大規模な停電を回避できるだけの対策がなされております。また、地下には独立して稼働できる発電所があり、フォローに飲まれてなお電力を維持できた理由も分かりました。少なくとも
電気代を滞納してたわけじゃないみたいだね。じゃあなんで停電しちゃったの？地下の発電所に何かあったのかな？論理的に考えるとそうなりますが、こちらの図面だけでは具体的な故障の原因を特定できかねます。幸いメンテナンス用の書類に停電時の対応が書かれていました。バレーツインズの2棟にはそれぞれ独立した制御室と非常用発電室が設けられております。そこで故障の原因を突き止められるだけではなく、やむを得ない場合はなら次の目的地は決まりだ。プロ騎士様、では早速制御室と発電室の位置を送信いたします。ビクトリア火星はいつでもあなた様の招集に応じる用意ができております。Have Ellen and Corin been like missing school while they've been in the Hollow working on this? Because like we've gone home and slept. Now it didn't say how long, I don't think. Okay. Pro騎士様、以前の調査によると、島内の電力を復旧するにはいくつかの手順を踏む必要がございます。まずは制御室に向かい、停電の原因を突き止めましょう。それが故障であれ何であれ、解決が困難な場合は予備の電力系統に切り替えるのです。次に制御室にとどまり操作を行う側と、発電室に向かい予備のエーテル発電機を起動させる側の二手に分かれます。制御室では電気回路の複雑な操作が要求されますわ。一方の発電室は発電機とエーテル原料の運搬が主になるでしょうか。力仕事でしたらカリンでもお役に立てるかもしれません。頭が疲れる方と体が疲れる方の二択ってこと。あ、やっぱ発電室。カリンちゃんとならさ、いちいちお作法がどうとか言われないもんね。エレン。理由はともあれ、戦力のバランスを考えると妥当な分担ですわ。戦力のバランスか。ビクトリア火星で一番強いのは誰なんだろう。それではライカンさん、私とあなたがチームですわね。ええ、では皆さん出発いたしましょう。Alright. プロ騎士様、まずは制御室へと向かいましょう。ああ、行こう。付近にあるエレベーターの元へ行き、空間の裂け目を通って制御室へ向かってください。承知しました。何なりと。Yeah, no, because it totally couldn't have been talking about 5 people, right? 気のせいだろうか。ライカンさんが何やらご機嫌のような。
発電室に向かう必要がなくなり、ほっとしたのかと。それはどうして？発電機が動くと埃が舞い上がりますから、思わず体をブルブルしたくなってしまいますでしょ。ああ、なるほど。お恥ずかしい限りです。執事にあるまじき蛮行であると痛感しています。私が見えるの？畳みかけます。食らいなさい。私が見えるの？かわしてください。仰せのままに。私が見えるの？Timing was very wrong on that one. かしこまりました。行きなさい。止めてごらんなさい。支援します。I clicked that too quick. I should have checked the rest of the room for any more こちらでしょうか。 pickups. エーテリアスが原因でエーテルノードに影響をきたしている。奴らを倒せば裂け目が現れるだろう。そうなのですね。それではしばしお待ちくださいまし。ガイド様がボンプのお姿でなければ、私の手作りクッキーを味わっていただきたかったですわ。エレンも褒めてくれた傑作なのですよ。お箸みたいにサクサクだと。それ本当に褒めてる？私が見えるの？お客様のため踊りましょう。畳みかけます。素人、喉を噛みつぶしますよ。私が見える清潔にします。さあ、狩りの時間です。の？交代の時間ですよ。食らいなさい。行きなさい。裂け目が現れた。みんな行こう。There's stall number 2.「まもなく制御室に到着します」。いってらっしゃい。お急ぎを。や
Oh, wait. Yeah, no. Place ain't haunted at all. Anything over here? No? Alright. 制御室にまでエーテリアスが入り込むなんて、ライカンさん、設備は無事？予備電源のランプはまだついている。すぐに制御盤を確認します。Okay, little puppy's comfortable enough now that he's gone back to the couch. 妙ですね。これは一体。ライカンさん、制御盤が故障したんじゃないだろうね。これは失敬。私の独り言が思わぬ誤解を生んでしまいました。実のところ、良い知らせでございます。制御室は正常に機能しております。非常用発電室が使える限り、すぐに電力は復旧できるでしょう。ですが、一つ気になる点がありまして。ここの情報によると、地下の発電所に故障は見られません。まあ、そうなのですね。では現時点では何とも。ですが、制御室は B 棟にもあります。あくまで可能性ですから、実態を把握するにはアトリウムを渡って調査しなければなりませんが、プロ騎士様、次はエレンとカリンを発電室まで案内していただけますでしょうか。あ、プロ騎士様、お戻りになられたんですね。やっと来た。スマホの充電なくなるところだったんだけど。まあいいや、歩きながら話すから行こう。あんたがいない間さ、この辺ブラブラしてたんだけど、なんかいろいろあったよ。ほら。発電室なんですが、すぐそこなんです。本当？よかった。けど、一個問題があってさ。まあ着いたらわかるよ。お掃除したばかりなのに、どうしてまだ敵さんが？学校の宿題じゃあるまいし、今日のが終わってもさ、次の日にもう新しいのが来るんだよね。ローンと電気代には。お二人とも急にすんごりしちゃいました。かりんちゃん交代。No? Any other items in the area?
We will figure it out because we are the legendary proxy. Yes. Yes, press it again. Thank you. Oh. データは近くに隠されている。 It's colorful 出 time. 発しよう。データの深淵に落ちないよう気をつけてくれ。僕の経験上、ここは矢印の指示通り進めばいい。Whoop! I should have done the mid-air この dash 体 thing. を動かすのはなかなかコツがいるんだ。初めからやり直そう。 Bum-ba-dum-ba-dum-ba-dum. There we go. Huh? ひとまず言ってよかったです。これでやっと電気がつきますね。よし、発電室に戻ろう。 Nothing extra. Oh. I kind of messed it up at the start, but things turned out okay. 発電機の準備やっと終わりました。みんなお疲れ様。お兄ちゃん、早く制御室に連絡しよお待ち申し上げておりました、プロ騎士様。発電室の方はつつがなく進行。ああ、バッチリだ。いつでも発電機を起動できる。容易にございます。こちらで電気の復旧状況を確認いたしますので。明かりがつきました。プロ騎士様、建物の電力が復旧しつつあります。また B 棟の制御室に影響が及ばないよう A 棟の電源は独立させました。これよりアトリウムで合流し B 棟へ向かいましょう。ご友人の消息がそこでつかめると良いのですが。開きました。よかった。ガイド様なしでは成し得なかったことですわね。ご主人様もお喜びになりますわ。どういたしまして。そこに何かあるな。これは。プロ騎士様、お心当たりが。ああ、間違いなくレインのリュックだ。彼女はここにいた。手がかりがあるはず。
Dude, Lycon on the protect. ただの録音だ。タイマーか何かだろう。危ないものじゃ。後ろに。Yeah, no, that ain't bad at all. It's kind of a cool look. ダンスのお誘いとお見受けしました。お相手を務めさせていただきます。 That's not like an ethereal, that's a robot. 安全な場所に隠れていてください。血の気が多いゲストは私どもにお任せくださいませ。ただいま。大変だったわね。リナ、少し休んでください。 Ow. どうか落ち着いて。私はチョキ、あんたはパー。私はどこにでもいる。今です。参りましょう。敵の動きが鈍くなってきましたね。けれども依然として侮れないバイタリティですわ。皆様頑張ってくださいまし。押せ。どうぞ。行きなさい。気を直視してはならない。はい、喜んで。気難しいお客様だ。音楽が流れてから現れたのはもしや。おい怪物、こっちだ。それ。はあ、フォローの裂け目があってよかった。音楽に引き寄せられていた。どなたかがけしかけてきたとしか。レインの仕業か。いやないな。まずい。 Oh, hi. エレン、全員倒しては。僕たち以外にも誰かが。でも一体とさっきは助かったよ。大丈夫か。しっかり。ご心配なく眠っているだけですわ。彼らはしばらく起きないでしょう。一度ここから連れ出しましょうか。おかえりなさい。お兄ちゃんもイアスも大丈夫だった？怪我はない？ Well, I was right here at the computer. Eos was the one who was out there doing the dirty work. 僕たちは大丈夫だ。心配しないでくれ。マスター、申し訳ございません。フォローのデータを解析中だったために熱源の接近を検知するのが遅れ。君が責任を感じる必要はないさ、フェアリー。マスター、信頼してくださりありがとうございます。エーテリアスが出るわ。正体不明の戦闘員たちは来るわ。一体何が起こってるの？レインの件、想像以上に複雑かもね。ビクトリア火星のみんなが変に思ってないといいけど。お兄ちゃん、これからどうする？まずはビクトリア火星に事情を説明する必要がある。だよね。
あんなことがあったら何か隠してると思われたってしょうがないよ。ついでにエレンの様子も見に行きたいところだ。僕とイアスが無事に帰ってこれたのも。確かにちゃんとお礼しなくちゃだね。そうだお兄ちゃん、エレンって飴が好きみたいだし、なんか持ってってあげたら。ちょうどこないだたくさん買ったばっかだよ。大したものじゃないけど、大事なのはお値段じゃなくて気持ちだよね。Let's go do the things. Nothing else really going on at all here. Oh, hey, Ro, what you doing? Lumiere? No, that doesn't sound like a good thing to wish for, Bella. Just saying. The whole like, if I turn into an ethereal, I'll get to look at the art thing. Doesn't seem like very sound idea. Unscheduled お客様、ようやくお心を決めていただけたのですわね。ご自分の立場をもう少し早く自覚してくださっていれば。どうやら来てはいけないタイミングだったようだ。まあガイド様、いらしてくださったのですわね。どうかお気になさらず、こちらのお客様がこっそりとお帰り。兵士様、反乱軍のメンバーである以上は治安局に引き渡された末にどんな結末が待ち受けているかよくご存知のはずです。あなた方がバレーツインズに入れ込んでいらっしゃる理由を明確にご説明いただければ。わかった。うちの部隊のスポンサーから依頼があったんだ。バレーツインズのビートを屋上でそいつの代わりにあることをやれって。申し訳ありません。もう少し具体的な内容を伺えますでしょうか。俺はただの下っ端なんだ。依頼の詳しいとこまでは知らない。俺ら何人かは周辺の警備を任されただけなんだ。バレーツインズに侵入した奴を見つけ次第ビートから遠ざけろって。停電は君たちの仕業だったのか。そうだ。最初にお前らを見た時は肝試しかなんかだろうと。ちょっとビビらせたら逃げ帰ると思いきや、尋常じゃない速さで電力を復旧させやがった。それで隊長が言ったんだ。あれはただものじゃない。小娘を助けるために来た連中に違いないから。待て、今なんと小娘。レインは今どこにいる？あの小娘、お嬢さんなら隊長とビートの屋上にいる。
当分は命の危険もない。今しがたの発言。あなた様の部隊がレイン様を誘拐した事実を認めた。リナ、引き続き彼から詳細を。そしてプロ騎士様、少しお時間をいただいても。プロ騎士様は聡明なお方です。ライカンさん、レインの正体を聞きたいんだろう。おっしゃる通りでございます。現在バレーツインズを掌握している反乱軍にとってレイン様は重要な存在であるようです。次の行動、治安局に任せることもできる。プロ騎士様、ご理解いただけるかと思いますが、私どもがお仕えするのは新エリートでも一角の名声と地位を誇るお方でございます。そのようなお方が資材を守る程度のことで治安局に頼らざるを得ないなどとうろんな風説が流布することをビクトリア家政が許すわけには参りません。またレイン様の失踪が誘拐によるものであり、ご主人様の財産にまたがり悪行を働く者がいると判明した以上、我々は依然として目的を同じくしているものと信じております。あなた様も同様にお考えでいらっしゃるのであれば。ありがとうライカンさん。言いたいことは分かった。本当はレインの秘密を守ってあげたかったけれど、レインの正体は腕利きのハッカーなんだ。だから治安局が介入してくるようなら困ってしまうのは僕たちも同じというわけさ。なるほど。彼女がハッカーなのであれば誘拐はその能力に目をつけたものである可能性がありますね。ライカンさん、反乱軍たちがまだバレーツインズにいるならそれは彼らの任務が終わっていないということだ。また想定外のことが起こる前に。ビクトリア家政としてもそのつもりでございます。プロ騎士様、私は来たる救出のために準備をいたします。Now we check on the boat. Okay. Okay. Next.
Oh man. Hearing a little bit of the rain outside. Sleeping puppy behind me. プロキシ Starting to 様、 make me yawn. 先ほど私とリナでビルの出入り口をいくつか偵察してまいりました。反乱軍たちは未だ警戒を続けており、立ち去る気配はありません。彼らの任務が何であれまさに。ですが周辺を警備していた隊員と連絡が取れなくなったことで、向こうも警戒を強めているに違いありません。可能な限り短時間で敵の防衛ラインを突破し、レインのことは頼んだよ。マスター、良い知らせをお伝えします。その言葉を待ってたんだ、フェアリー。よくやった。皆、プロ騎士様をお守りください。出発です。出発です。島内の生体反応を特定。位置は B 棟の屋上付近です。人質を取られている以上、慎重に動くべきだろう。背後から回り込もう。避けてください。任せてライカン。ここですよ。そうそんだけはいはい。今です。ボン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 。Dude can get a move on. なんか音がしたような。Nothing interesting over here. アトリウムの奴らだ。奴らをいなせるな。計画をぶっ潰されてたまるか。おのおの方、抵抗をやめ降伏してください。信頼に感謝を。今ですわ。まだです。私がやんの？Sorry, dudes, but in a fantasy setting, whenever you let the melee fighters get in your face, it's kind of over. お行きなす。ここですわ。はいはい。どうか落ち着いて。避けてください。